Бірінші кере кечірілген Қырымда яша ақшам программасы гүзел тәсурат қалдырды. Қырым регионларындан келген мұсафырлер самими мұйтке далдылар. Бұндай мерасимелер әбетті құрғырландыра, өзіміздің міллет деп сайма шанамыз. Бұндай әпсілерін көріп, әбетті біз күчленеміз, біз күрекленеміз. Булейхан ғайысы заман талабыдыр. Қарадеңіз продакшн студиясының ижаткарлары дүния жәбелі форматыны ілік сефер Қырым татар ұслубынды тағдим еттілер. Біздің тақымыз бұ ғайыны түшінді. Бұ ғайы яғыныш бір шақалы шоу олып келді. Ве әр бір шақада, шының бір моменті бар, әр бір шақада тек күлмек дегілді. Баз бір ерлерді атта түшінмеге керек еді. Яғни біздер сержілерімізді түшінжеге далдырды. Яврумында салғырының бойы! Шақалы саданлаштырма, күлінчілі видеолевха, пародия, белі телевизион программалардан парчалар, севімлі артистлерінің чықшылары, лезетлі емек, бақшыш, ойын ве әгіленджелер. Бұ ақшам девамында саң үстіне бұ яғанақлар кібі, бұ юмор, бұ Қырым татар меденеті оғылым яға ве бұтын хаталарыны, бұтын яңлыш фікірлеріні жуа ве сен шу ақшамдан шықып бір яңы ос милетінен, ос меденетінен ғорланған инсан кібі чықасын. Тедбірімізге келіп оламаған бірчоқ ватандашларымыздың теклифі іле Қырымда яша программасы ярымада бойы зияретіні башлай. Әрбіріңізді беклейміз, бұйық зев кілесізлерінен көрішмеге істередік. Гүзел кейфлер бізден, мұйыт сізден. Баланата Сильбер, білгілі яп. Сөз сұрасы, концерт ақшамы апрелінің үшінде Бұйғонлар қасабасында олажақтар. Қаным ве әфенділі, яңы шоу Қырымда яша. Бекленілген көрушу Қырым үслібі. Фікірлеріңізді сестендірмеге вақыт келді. Апрелінің үші Бұйық Қонлар қасабасы Бақыт салоны. Саат 19:00.